Başkanım, yağışların başlamasıyla birlikte bozuk olan yollarımız daha da bozulmuş durumda. Kars halkı özellikle sizden parke taş konusunda bir tarih bekliyor. Bir tarih verebilir miyiz? Biz bu tarihte başlayacağız çalışmalara diye. Zor sorular gelmeye başladı. Onun için bitirmenin yoluna bakalım. Halkımız soruyor Sayın Başkan. Teşekkür ediyoruz. Yani espri yapıyoruz. Tabii arkadaşlar, bu düzenli bilgilendirmeyi daha sistematik yapmayı başarırsak, belki birim müdürlerimizin de katıldığı basın toplantıları gibi yaparsak daha ayrıntılı teknik bilgilendirme yaparız. Daha sağlıklı olur. Bizimki sadece bu sistemi şimdi oturtmaya çalışıyoruz ama belli ki dert çok birikmiş. Onun için biraz da uzattık belki toplantıyı. Şimdi arkadaşlar, şu andaki tesisimizin üretim kapasitesi çok düşük. Yani asfaltınki de öyle, parke taşınınki de öyle. Ama yani kapasite artırımı takdir edersiniz ki ekonomik kaynak kullanımı ile ilgili bir şey. Yani hem gelecek yardımlardan borçları ödeyerek belki yarım kalmış alımları tamamlamak. Yani hem ham madde alımlarını hem ekipman alımlarını. Yani bazılarının belki de işte doğrudan teminle alımını ya da bakımını yapıp yani ihale kanunun tabii hangi kapsama girdiğine bağlı olarak kapasiteyi artırmaya çalışıyoruz. Yani şu tarihte bütünü bitecek demek, yani söz verdiğimizde gereğini yapmamız lazım. O kapasiteye bağlı arkadaşlar. Şu anda deneme üretimi yapıyoruz adeta. Yani uzun süre çalışmayan tesislerin zaten kendisiyle ilgili başka sorunlar başlıyor. Ya mesela asfalt tesisi arkadaşlar, normalde kapasitesi çok yüksek olmasına rağmen manuele çevrilmiş. Ve ciddi bir güvenlik sorunu var. Yani bir iş kazası yaşanmadan bu ara dönemde acil şeyleri yapacağız. Ama bir an önce normal yani iş güvenliği açısından da daha sağlıklı çalışma koşulları olacak biçimde yani onu manuelden çıkarıp işte yeniden yapılandırmamız gerekiyor. Normalde çok pahalı bir yani teknoloji kullanılmış. Ama o teknoloji onda bir kapasiteyle kullanılıyor. Kastettiğim şey hani kabaca böyle bir şey. Dolayısıyla bunlar yapıldıktan sonra ancak hani gerçek üretim kapasitesine ulaşınca ne kadar asfalt üretiriz, kaç metreküp, ne kadar işte kaldırım, parke taşı üretiriz ve bu hani hangi hızda uygulanır? Yani çünkü personelle ilgili problem de arkadaşlar sadece tesisle ilgili değil. Bu konuda bizi sıkıntıya sokuyor. Yani fen işlerindeki çalışan personelin bir kısmı yani normalde parke taşı döşemede çalışabilecek vasıfta iş sözleşmesinde böyle görüldüğü halde pratikte yapabilecek durumda değil. Bunu şimdi anlıyoruz. Yani sahaya çıkarttığınızda görüyorsunuz. Şimdi bu arkadaşlar masa başı görevlisi değil, güvenlikçi değil, bu arkadaşlar evrak memuru değil. Ama ne yazık ki böyle görevlendirmelerde çalıştıkları için yani parke taşı döşer mi döşemez miyi sahada göreceğiz. Asfaltta çalışır mı çalışmaz mı sahada göreceğiz. Dolayısıyla da ya bunları gördükten sonra hem personelimizin kapasitesini, performansını hem tesislerimizin kapasitesini gördükten sonra muhtemelen önümüzdeki haftalarda daha somut yani işte şu mahallelerden başladık, şu hızda gidiyoruz ve bu hızda şu kadar sürede yaparız diyeceğiz ama tabii şöyle sıkıntılar da var bu arada. Yani kanalizasyon tabii ki belediye ile ilgili ama su tesisatıyla ilgili çok ciddi sorunlar var arkadaşlar. Yani kaçak kullanım hem tüketiciden kaynaklı hem de tesisat şebeke kaçakları var. Şimdi bunlarla ilgili işleri de bir taraftan yürütmeye çalışıyoruz. Yani aksi takdirde işte diyelim ki asfaltı yaptınız. Yarın tekrar kanalizasyon için kazacaksınız ya da telekom koordinasyonsuzluk yüzünden kazacak. TEDAŞ belki başka bir şey için kazacak. Bunları da yaşamak istemiyoruz. Onun için de mümkünse tekrar bir daha kazılmayacak yerlerde parke taşı yapmayı öncelik olarak seçeceğiz mahalle olarak. Yani asfaltla ilgili olan şu anda ne yazık ki sadece kapasitemiz yama yapmaya uygun arkadaşlar. Yani bütün bir yol yapacak falan bir kapasitemiz yok. Tesisin böyle bir kapasitesi yok. Yani kapasite artıracak kaynaklar, imkanlar bulduktan sonra bu olabilir. Yoksa şu anda yapacağımız en acil hepimizin her gün tanıklık ettiği şehrin en merkezi yerlerindeki çukurları doldurmak. Yani iklim koşulları imkan verdiği kadar bunu yapmak. Bu acil pansumandır. Yani bu bir çözüm değildir. Ama ondan sonra daha kalıcı işler için de kaynak oluşturma konusunda işte İller Bankası'na bir proje vereceğiz. Bazı işte Yenişehir'de mesela yeni yapılanmış bölgeler var. Hiç asfalt dökülmemiş. Ne belediye ihale yapmış, ne bir proje yapılmış. İlginç biçimde ruhsatlar verilmiş, oturum izinleri verilmiş. Yani insanlar içinde yaşıyorlar ama dışarı çıktığınızda çamurun içerisindesiniz. Ya bununla ilgili artık geriye dönük bir sorgulama, eleştiri için söylemiyorum ama bu mahallelerde yani bakım onarım değil, sıfırdan yapım kaynağı çözmemiz gerekiyor. Yani hiç asfalt dökülmemiş, hiç kaldırım yapılmamış ama insanlar oturuyorlar. Bu çevre düzenlemesi açısından zaten kabul edilebilir bir durum değil. Yani öncelik tüm asfalt dökümü işinde o mahallelere vermek zorundayız. Yani çünkü zaten aslında suç yapılan. Yani siz oraya imar ruhsatını verdiğinizde, inşaat değil, oturma iznini yani tamamladığınızda orada çevre düzenlemesine dair kimin ne yükümlülüğü varsa, müteahhitin varsa müteahhit yükümlülüğünü yerine getirmeli.
Yani eğer bölge başka bir birime bağlıysa, başka birimin belediyeye aitse belediyenin o konuda yükümlülüğünü yerine getirmesi lazım. Yani bunlar yerine getirilmeden oturum başladığı için en acil olarak hani tesis kapasitesi artarsa oralara vereceğiz.